皆様お元気でいらっしゃいますでしょうか。プノンペンカンボジアのクメールでございます。今回の動画は、久しぶりにドローンを使って撮影してみました。撮影場所はプノンペンから約1時間ほど国道5号線を走りまして、うどんという古都でございますが、そちらの方に行ってまいりました。でそこでドローンを飛ばしてまいりました。久しぶりの飛行でしたので、少し緊張いたしました。この日は朝から大変風が強くてですね、思った高度まで上昇することが大変難しい状況でございました。高度50メートルまで上昇すると、警告がコントローラーに現れまして、リターンホームという指示が出てまいりました。安全を考えての飛行にして、無事に撮影が終わることができましたので、その動画の内容をぜひご覧ください。それではよろしくお願いいたします。Hello, ladies and gentlemen. I'm a Khmer of Phnom Penh, Cambodia. For this video, I used to drone to film for the first time in a while.I flew the drone in the ancient city called Oudong, where it is about an hour motor ride from Phnom Penh on the national highway, road number 5. It had been a while since I flew last time, so I was a little bit, I should say very nervous.Because the wind was very strong that morning, and it was very difficult to altitude of 50, let's say, meters. Once I increased the altitude to, let's say, 50 meters, the warning appeared on the controller's monitor, and I was instructed to return home.I was anyway to finish the filming safely, so please take a look at the video, and hope you like it. Thank you very much for your watching. Thank you.